Shalom man banta kerina. Mari sibenaken kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pepituken. Senina ras turang, sikataken bujur man Dibata si enggo naruhken kita seh ku bas wari si perpudi enda. Enggo melala kata Dibata si ibegi ras si orati ras-ras guna gegehta i bas mentasi segedang tahun 2021 enda. Janah i bas wari enda, maka ibaba kita ku bas sada tema kerna rencana Dibata mehuli. Arah kebaktinta enda mabai kita maka kita kepe terjeng erban sura-sura ntah pe perencanaan i bas geluhta. Tapi si erban keputusen e me Dibata jine. Uga kita ngidah kai si iban Dibata mehuli amin gia i bas sada dampar la sura-sura ntah pe perencanaanta. Mari ras-ras kita mengketi kebaktin enda, gelah iterangi kata Dibata kerina perukuren ras kegeluhenta. Sibengketi kebaktinta enda alu dem ketutusen ate, janah man bandu kemahen Tuhan si ipakena i bas berngi enda, itaruhken kami kam i bas pertoton. Mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si Surga, bujur ikataken kami man bandu, sebab i bas jam berngi enda banci kami pulung i rumah Tuhan si badia enda. Tuhan, ate kami ngelakoken Pekan Penatalayanen GBKP wari si pepituken. Tuhanlah si masu-masu kami si bertugas i bas kebaktin enda, gelah kebaktin enda erdalan alu mehuli. Bage pe jemaat Tuhan, ntah pe perpulungen Tuhan si mengikuti kebaktin enda arah rumah nari, Tuhan si masu-masu, gelah perpulungen Tuhan banci mengikuti kebaktin enda alu tutus. Pasu-pasu pe pendeta kami Tuhan, Pendeta Tanda Pinem, si mabai firman Tuhan, gelah firman Tuhan si iberekenna man kami kerina banci nambah gegeh man kami kerina, ras banci pe idalanken kami ku bas kegeluhen kami tep-tep wari. Enda toton sembah kami Tuhan, alemi salah dosa kami, gelah kami metunggung i adep-adepenndu. Bujur Tuhan, reh kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 354, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Sibenaken dage kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepadoni ras kerina isina. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia perdosa. I bas gelar Kesah Si Badia, ulu gegeh man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Amin. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374 ayat 1 ras si peteluken. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Ku galang pada ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Teridah kelengNdu, o Tuhan, tanNdu si nagu bas percuban. Terkelin geluhku iban Kam, kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Ku galang pada ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari dage sibengketi responsoria, Dibata si erdolat ngaturken wari-wari. Kai si jadi genduari, mbarenda langa pernah turah i bas ukurta. Arah pengalamen kegeluhenta, mabai kita ku bas sada pengakun, maka Dibata nge kepe si erdolat i bas kegeluhen enda. Banci melala ndube enggo rencananta i bas jabu, bage pe i bas gerejanta, tapi kepeken Dibata si empuna keputusen. E maka ngaku me kita, wari-warinta ras kegeluhenta, tuhu Dibata nge si empuna ras si netapkenca. Uga kita arah kesempaten enda, reh bancina teridah ras tergejap kuasa Dibata erdahin arah kerina kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Nomor 339 ayat si peteluken. susah lit tiap wari, Tuhan perkuah sikap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken bana ukur ras geluhta. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Latih susah lit tiap wari, Tuhan perkuah sikap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken bana ukur ras geluhta. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Pengakun dosa. Tuhu enggo megati icakapken kami si la erti kami. Tuhu Tuhan enggo megati melebesa cara kami rukur ras perbahanen kami. Si iakap kami nteguh gelgel kepeken bagi rumah i babo kersik kepe ngenca. Si iakap kami paguh labo kepe tahan jadi gelemen kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, dikune kami megati kurang mindo kepentarenNdu. Alemi kami, Tuhan, dikune melebesa kami ngaturken wari-wari kami. Ajari kami ku wari si reh, gelah reh terukna ukur kami ngaturken wari-wari kami i teruh perkuah ras lias ateNdu. Mari siakuken dosanta, alu radu ras kita rende nomor 377, ayat 1 ras si peduaken. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalar bas kegeluhenku. Keleng ateNdu, pengarapenku, i teruh perkuahNdu malem me pusuhku. Keleng ateNdu, pengarapenku, i teruh perkuahNdu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepakku. Keleng ateNdu, pengarapenku, tedeh-teku ngidah belina perkuah. dosa. Megah iakap Tuhan, adi ngenjap maka labo kai pe kita i adepenNa. E maka man kalak si nggit ernalem tuhu-tuhu ku bas kuasa ras kedaulaten Dibata, seh me kata enda man bana. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Amin. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 381 ayat si peteluken. Kupindo Yesus nampati, jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, si jadi pengogen Kata Dibata ibuat i bas Roma 8 ayat 28 seh ayat 30. Roma 8 ayat 28 seh 30, nina Kata Dibata man banta kerina. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa, Yesus Kristus, gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e. Kalak si enggo ipilihNa e enggo iperembakkenNa ras diriNa, janah kalak si iperembakkenNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo kami seh ku bas wari si pepituken pekan penatalayanen kami. Tek kami, keleng ateNdu me si erbahanca kami ngasup ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda pe enggo kami sikap lako megiken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia, Bapa, si pengasup kami, si ngatanken kami megiken kataNdu, ngangkaisa ndalankenca i bas geluh kami. Pakeken kemahenNdu, kuasa KesahNdu si Badia si mimpin si ngajari kemahenNdu enda, lako nehken kataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, kami enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat i bas Jeremia 29 ayat 11 seh ayat 14. Nina Kata Dibata man banta, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah ijumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu, idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri, dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku, Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Sehna i jenda Kata Dibata. Syalom, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sikataken bujur man Tuhan Dibata, enggo kita banci bengket ku bas wari si pepituken Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021. I bas berngi enda isingetken man banta kerna kuga penatapta masa depan kegeluhenta. Penatap si mehuli kerna masa depan, ntah pengakap si la mehuli kerna masa depan, enda sangat menentuken caranta ndalani kegeluhenta. Cara penatapta, pemahamenta, keyakinenta, pengarapenta kerna masa depan, e si menentuken kuga kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Pemahaman masa depan sangat mempengaruhi cara kita menjalani masa kini. Jadi, bagaimana kita memahami masa depan, itu sangat mempengaruhi cara kita menjalani hari-hari kita pada saat ini. Salah sada contohna banci sinin i bas turi-turin Daud ras Goliat. Bangsa Israel kenca megi turi-turin, kenca megi berita kerna Goliat, kerna mbestang belinna Goliat, kerna paken tenterana, senjatana, ampang-ampangna, e kerina erbahanca bangsa Israel mbiar erperang ras Goliat bage pe ras bangsa Pilistin. Nina, ketika Saul dan segenap orang Israel mendengar perkataan orang Pilistin itu, maka cemaslah hati mereka dan sangat ketakutan. Apa yang mereka bayangkan tentang Goliat, kekuatannya membuat mereka cemas dan takut. 1 Samuel 17 ayat 11. Tetapi Daud yang mendengar berita itu yakin kerna kuasa Dibata. E maka alu pang Daud ngerana nina, "Pula," kata Daud, "Tuhan yang telah melepaskan aku dari cakar singa dan dari cakar beruang. Dia juga akan melepaskan aku dari tangan orang Pilistin itu." 1 Samuel 17 ayat 37. Cara kita menghayati, melihat masa depan, itu menentukan cara kita menjalani hidup kita saat ini. Enda nuduhken maka permasalahan utamana e me kap masalah pemahaman, keyakinan, dan pengharapan kerna masa depanta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dalam situasi pandemi saat ini yang dialami oleh seluruh manusia, kondisi hidup sulit yang terjadi di seluruh penjuru dunia, yang juga turut berdampak buruk dalam kehidupan kita. Hasil yang tidak sesuai dengan rencana dan harapan kita. Belum terlihatnya pemulihan dari situasi yang sulit ini. Bahkan i bas pudi-pudi wari enda, bukannya menurun, malah meningkat kasus COVID-19. Situasi enda banci saja erbahanca kita natap masa depan kita suram. Situasi ini bisa membuat kita melihat masa depan kita tertutup. Bisa membuat pengharapan kita hilang akan masa depan kita. Kita hanya melihat kesulitan demi kesulitan hidup. Penatap si bagenda erbahanca kita biar-biaren. Kalau kita memahami yang sedemikian bisa membuat kita pesimis, hilang semangat, cepat lelah kehidupan kita. Tapi sebaliknya, ketika kita melihat masa depan si mehuli, maka kita pe ndalani kegeluhen enda dengan tekun, sabar, dan semangat. Bahkan sue ras tahun gerejanta, kita bisa menjadi berkat di tengah-tengah situasi yang sulit sekalipun. Ini semua ditentukan, dipengaruhi oleh cara paham kita, keyakinan kita, pengharapan kita akan masa depan. Khususna man anak singuda, orang muda yang masih memiliki perjalanan panjang dan tantangan masa depan yang tidak dapat kita prediksi seperti apa. Dibutuhkan pemahaman, dibutuhkan keyakinan, pengharapan yang kuat, sehingga kita mampu menghadapi situasi yang saat ini kita hadapi. Pengharapan itu seperti jangkar, seperti sauh yang membuat kita tetap bertahan menghadapi gelombang kehidupan. Ibrani 6 ayat 19 berkata, "Pengharapan itu adalah sauh yang kuat dan aman bagi jiwa kita." Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, kita bisa katakan bahwa pemahaman, keyakinan, pengharapan kita akan masa depan yang baik itu sangat mempengaruhi cara kita menjalani hidup kita saat ini. Kuga dage maka tetap lit pemahamen, keyakinan, pengarapen si mehuli kerna masa depanta, amin gia genduari enda kita i bas situasi pandemi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kita haruslah menyadari keterbatasan kita, e si pemena. Sekejap, manusia memang mampu memikirkan, manusia memang punya kemampuan menimbang-nimbang, melihat ini, melihat ini, menimbang-nimbangnya, dan membuat rencana apa yang akan dilaksanakannya. Namun demikian, hasil dari semua itu ada dalam kendali Tuhan Allah. Kehidupan manusia sepenuhnya tergantung kepada kuasa Allah. Erkiteken si e, kai gia si ukurken kita, ras kai gia si ateta si dahiken, erpengendeslah kita man Dibata kerna ulihna. Nah, ini yang pertama. Kita sadari keterbatasan kita, Karena itu kita berserah kepada Tuhan. I bas responsoria ndai enggo sibegi ras-ras, siinget ras-ras. Apa yang terjadi di awal 2020 sampai sekarang tidak ada yang memprediksi, membayangkannya. Apa yang kita rencanakan, apa yang ingin kita lakukan sepanjang 2020, banci jadi la terdalanken, sebab la terbayangken kita bagenda me situasina. Enda me kita sadari keterbatasan kita. E maka erpengendes kita man Dibata kerna kerina ulihna. Si peduaken, tuhu mbelin perulihen kalak si erpengendes man Dibata. Ini yang kedua yang harus kita ingat. Si pertama, kita sadar keterbatasan kita. Yang kedua, kita yakin mbelin perulihen kalak si erpengendes man Dibata. Sebab Dibata si erkuasa i bas doni enda. E maka kerinana ngikut ku bas peraten Dibata. Kita mengimani bahwa Tuhanlah yang berkuasa atas segala kejadian di dunia ini. Karena itu, kerinana ngikut ku bas peraten Dibata. Termasuk kiniseran si paksa genduari enda jadi i bas kegeluhen enda. Enda kerina i teruh kuasa Dibata. Kiniseran doni enda la ngasup ngolangi kiniulin Dibata nandangi kalak si erpengendes man baNa. Penderitaan, kesulitan, kesengsaraan yang terjadi saat ini tidak dapat menghalang-halangi kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Bahkan dalam kuasa Dibata, kiniseran si jadi e banci iaturkenNa, ikendalikenNa, jadi dalan kiniulin kegeluhen kalak si erpengendes man baNa. Enda me si isingetken man banta, bahwa semua turut dalam kehendak Allah. Sehingga kita meyakini penderitaan yang kita alami sekarang ini, ini juga turut dalam kekuasaan Allah dan diaturkan Allah untuk mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita. Saja memang maun terjadi bagi perdebaten i bas bangsa Israel tupung i bas masa pembuangen. Nabi-nabi berkata, "2 tahun kam i bas pembuangen Babel." Tapi Dibata ngataken man bangsa Israel arah Nabi Jeremia, "70 tahun." Perpulungen si nikelengi Tuhan, kita dapat membayangkan bahwa 2 tahun saja hidup sebagai bangsa buangen, e tentuna enggo me berat kal. Berat dalam iman, berat dalam hati, berat dalam pikiran, berat dalam seluruh segi kehidupan ini. 2 tahun saja sebagai bangsa buangen, tentuna enggo me berat. Tapi enda 70 tahun, rencana apa ini? Kebaikan apa yang dapat muncul setelah 70 tahun? Jadi adi sinin si arah lebe ndai, erpengendes, mbelin perulihen kalak si erpengendes. Tapi adi 70 tahun, kuga nge? Bagaimana kita bisa melihat kebaikan dalam masa yang panjang ini? Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas pengogenta ndai ikataken, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam." Benar, terkadang memang kita tidak dapat mengerti cara Tuhan mengasihi kita. Terkadang kita merasa kurang cepat. Terkadang kita merasa bukan itu Tuhan. Terkadang kita merasa terlalu lama tidak kita pahami cara Tuhan mengasihi kita. Erpengendes, ia. Tapi adi enggo ndekahsa, kuga nge ninta? Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas keadaan si bagenda me man bangsa Israel isingetken. Supaya percaya bahwa rencana Tuhan e me kap gelah kita senang, mereken wari si pepagi bagi si niarapken kita. Inilah yang isingetken Dibata man bangsa Israel. Payo labo sieteh iangka. Nina Dibata, "Aku ngenca meteh sura-surangKu." Janah i bas si enda me kita mengamini, kita meyakini, kita erpengendes man Dibata bahwa rencana Dibata e me rencana gelah kita senang, mereken wari si pepagi bagi si niarapken kita. Sungguh di dalam situasi yang sulit sekalipun itu ada dalam kendali Tuhan. Si erbahanca kiniseran e banci jadi dalan guna kiniulin kegeluhen kalak si erpengendes man baNa. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Mari kita ngenen kai si ikataken Dibata man bangsa Israel. Kai si ibereken Dibata labo pembebasen saja, labo pemenuhan kebutuhan hidup sehari-hari yang diberikan Tuhan, tapi justru kerembakenNa, kehadirenNa i bas segedang-gedang perdalanen kegeluhen bangsaNa. I bas pengogenta ndai ikataken, kita banci erlebuh kempak Dibata, kita banci reh ndahi Dibata dingen ertoto man Dibata, jenari kita ialoi Dibata, kita ndarami Dibata alu buat ukur, maka kita jumpa ras Dibata. Enda me si nuduhken kerembakenta kempak Dibata. Jadi yang diberikan Allah bukan hanya sekedar kebutuhan hidup sehari-hari, bukan hanya sekedar pembebasan, tapi justru yang diberikan adalah diri-Nya sendiri yang datang, yang mau hadir rembak ras bangsaNa. Tupung kam reh, tupung kam mindo, tupung kam ertoto, Kualoi kam. Idaramindu Aku, ijumpaindu Aku. Enda me si ibereken Tuhan. Tuhan hadir i bas perdalanen kegeluhen bangsaNa. Bagi perpulungen si nikelengi Tuhan. Paulus ngatakenca man perpulungen Roma, nina, "Sabap Kesah si ibereken Dibata man bandu labo erbahanca kam jadi budak mulihken, seh maka kam biar-biaren. Tapi Kesah e erbahanca kam jadi anak-anak Dibata, janah erkiteken si e banci kita ngerana man Dibata, 'O Bapa, o Bapa kami.'" Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me si ibereken Dibata i bas kegeluhenta. Enda me si erbahanca kita senang dingen ngasup ngidah si mehuli bagi si niarapken kita. Bagi perpulungen si nikelengi Tuhan, erpengendes man baNa. Sebab tuhu kita ngaku manusia terbatas. Tek kita Dibata erkuasa, seh maka kiniseran si jadi e pe banci iaturkenNa guna maba kiniulin ku bas kita. Tuhu maun cara Dibata engkelengi kita. La bagi si nisuraken kita, melaunsa siakap. Tersembunyi cara Tuhan. Tapi mari kita imani bahwa rencana Tuhan adalah rencana si maba kesenangen. Gelah wari si pepagi, tuhu-tuhu bagi si niarapken kita. Enda me cara kita melihat masa depan. Walaupun saat ini kita mengalami situasi pandemi, tapi kita tek bahwa masa depanta lit i bas kuasa Tuhan, bahwa masa depanta mehuli erkiteken kuasa Tuhan. Anak si nguda enda banci jadi pasu-pasu erkiteken tek, erpengarapen, yakin bahwa kuasa Dibata enda mereken masa depan si mehuli i bas kegeluhenna. Orang muda bisa menjadi berkat ketika dia meyakini, paham, punya pengharapan yang kuat bahwa kuasa Dibata enda mereken masa depan si mehuli i bas geluhna. Erkiteken kiniteken, pengarapen, keyakinan yang seperti inilah, anak si nguda banci nggeluhken geluhna alu sabar, tenang, tekun, punya energi, semangat di dalam hidup ini. Dia tidak takut akan masa depannya, sebab dia yakin rencana Dibata mehuli i bas kegeluhenna. Bagenda me perpulungen si nikelengi Tuhan i bas berngi si pepituken enda. I bas kita nutup pekan penatalayanen GBKP tahun 2021. Kita yakin, kita percaya, kita punya pengharapan, rencana Dibata mehuli nandangi masa depanta. I bas kiniteken si bagenda me, situtup pekan penatalayanenta arah lakon persadan si badia i bas wari Minggu si pepagi. Mari dage sisikapken dirinta guna mengketi lakon persadan si badia enda. Subuk kita si ngikuti lakon persadan i gereja ntah pe i bas rumahta masing-masing. Mari sikejap, arah lakon persadan si badia enda, kita isingetken kerna kula ras dareh Kristus si enggo isehkenNa man banta lako nebusi kita. Arah lakon persadan si badia enda kita nggejapken Tuhan Yesus Kristus enggo njadiken kita teman-temanNa. Amin gia kita labo metunggung kalak si perdosa, tapi erkiteken perkuah ras keleng ateNa, arah lakon persadan si badia enda tangkas penebusen dosa si enggo ibereken Kristus, e me si njadiken kita teman-temanNa. Kita ijadiken Tuhan Yesus Kristus jadi temanNa, jadi aron Dibata guna ndalanken si ngena ate Dibata, ncidahken kinirajan Dibata i bas doni enda. Kita me teman-teman Tuhan Yesus i bas ndahiken persuruhen Dibata. Arah lakon persadan si badia enda pe, ipeteguhi kiniersadanta sapih-sapih teman Tuhan Yesus Kristus. Diteguhkan, dikuatkan persekutuan kita sesama teman-teman Tuhan Yesus i bas ndahiken dahin persuruhen Dibata enda. Termasuk pe man kam anak si nguda. Kita semakin dikuatkan, diteguhkan untuk melakukan kehendak Allah. Mari dage sisikapken dirinta guna mengketi lakon persadan si badia i bas wari si pepagi. Sigejaplah kehadiren Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Tuhan Dibata si ngatanken kita dingen si masu-masu kita i bas lakon persadan si badia enda. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, kataNdu enggo begiken kami. Tuhan, pengasupNdu kami tetap ngidah maka masa depan kami mehuli erkiteken Kam me si erkuasa. Alu bage Bapa, teneng ukur kami, tetap ukur kami, tetap lit semangat energi kami ndalani geluh kami, wari-wari si ibereken Tuhan man kami. Bujur Bapa, petetap ukur kami, pegegehi pengarapen kami, maka rencanaNdu Tuhan mehuli i bas geluh kami. Enda me pengarapen kami Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage radu ras kita kerina tedis, Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana kam ersikap lako nehken persembahen pengataken bujur, mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Nina Kata Dibata i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." Iherta ngendesken persembahen man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Ermengkah ukurku, ras ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita i bas pertoton sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, ngataken bujur kami man baNdu. Enggo itaruhkenNdu kami seh ku bas berngi si pepituken enda. Kerina kataNdu, Tuhan, si enggo begiken kami, Tuhan si masu-masu, si pengasup kami, gelah ieteh kami, iangka kami, kuga kami ndalihken kegeluhen kami alu dem pengarapen, khususna i bas ndalanken tema pelayanen GBKP tahun 2021, Anak si Nguda Jadi Pasu-pasu. Bujur Tuhan, i bas paksa enda pe perpulungenNdu enggo nehken persembahen pengataken bujurna man baNdu. Ngena ateNdu, alokenNdu Bapa, ipasu-pasuNdulah. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna kegeluhen kami kerina, khususna i bas ngalaken pandemi enda. Tuhu Bapa, i bas situasi genduari enda, idah kami ertambah buena kalak si kena pandemi virus corona. Tuhan, tetap bereken ukur gegeh kepentaren man kami, guna terus ngikutken aturen kesehatan, la kendor i bas ndalanken protokol kesehatan. Tuhan si pegegehi pusuh perukuren kami guna ngikutken aturen kesehatan enda, Bapa. Terlebih pe enggo ibenaken vaksin e. Tuhan, Kam dage si masu-masu proses vaksin enda, Tuhan. Segelah enda pe banci ka jadi dalan guna menghambat penyebaren pandemi enda. Subuk pemerintah, tenaga kesehatan, bage ka pe rakyat, banci kami ngidah, Bapa, maka enda pe jadi dalan si ibereken Tuhan, segelah pandemi enda pe banci icegah kami penyebarenna. Tuhanlah si masu-masu proses vaksin enda, Bapa. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna serayan gereja Tuhan, khususna pendeta, i bas piga-piga paksa enda ngenanami pinakit erkiteken virus corona. Pegegehi pusuh perukurenna, petetapndu ukurna. Kam Tuhan si masu-masu pertambarna, si mereken kesembuhen man kerina serayanndu. Bage ka pe perpulungenndu si terkena virus enda, si paksa genduari enda lit i bas perawaten. Tuhan si nemani si ngarak-ngarak, si mpeteguhi pusuh perukurenna, si mereken ketenengen ukur. Tuhan si ncikep nteguh kegeluhenna, si mereken kesembuhen man bana. Rikut pe keluarga-keluarga, i ja kalak si nikelengina enggo leben berkat erkiteken virus enda. Tuhan si ngapuli, si mereken gegeh, si ngelayasisa, gelah tetap ia ngasup ngaloken keadaan enda, Bapa. Enda me pengarapen kami, Tuhan, kerna situasi virus enda. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kecibal perpulungenndu si lit i bas pemulihen kesehatan, i bas perawaten. Kekelengen kami, Pertua Emeritus Bapak Dija Sembiring, Nande Endang beru Ginting, Nande Sri beru Meliala, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Duanta Jaya Brahmana, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Basir beru Siregar, Nande Ebi beru Sembiring, Nande Nita beru Sembiring, Nande Glorius beru Pinem, Nande Diego beru Meliala, Bapa Dini Ginting, Bapa Karina Ginting, Bapa Andi Ginting, Nande Immanuel beru Barus, Nande Anna beru Kaban. Tuhanlah si masu-masu pemulihen kesehatan kekelengen kami enda. Tetap berekenndu kesehatan si mehuli man bana. Tuhan, i bas wari si pepagi, ilakoken kami me lakon persadan si badia. Tuhan, hadir dage Kam i bas pusuh perukuren perpulungenndu kerina. Igejapkenna maka e me kula ras dareh Kristus, si enggo nebusi kami kerina manusia, si ngatanken kami jadi teman-temanndu. Tuhan, Kam si mpedauh alang abad, perdalanen lakon persadan si badia enda banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng atendu, bagenda me pengarapen kami, iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu. Reh kami ertoto, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita i bas responsoria perpadanen man Dibata. Tuhan ngaturken wari-warinta, i bas tanNa kap keputusenNa. Tetap kami patuh nandangi kerina pengaturkenNdu geluh kami, Tuhan. Teklah, maka kerina si mehuli jadi i bas rencana Dibata. Tek dingen tetap ukur kami nandangi pengaturkenndu kegeluhen kami kerina. Amin. Amin. Sipepakuhi dage perpadanta, luradu ras kita rende nomor 309 ayat 1 ras 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man ngelema, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man siranganken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tek dingen ernalem tetap man Dibata, janah kerna si irencanaken Dibata me si mehulina i bas geluhta. Guna jadi gegehta sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa, si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo lu Terpuji Kam si mada kerina, si